Né nyén kadén teka mai. Panyuda malan nyainé jani teka di arep umah nyainé. Kainggih, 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 Ratu. Nah, kemahan Durga. Kainggih, patut. Liak nisa, Nyai. Nawar Sari. Lang, amit. Lang bin kertas. Katos. Katos. Oh, bang teka, bang sing kertas balik. Ayo, Mak. Belum. Ada. Iya, Pak. Nggih, nggih. Dor gedang. Musuh pun. Terus, terus. Nggak, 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 terus. Ah, lén. Sing mesti jering. Ngelénjang, oh, ni cilip, ni cilip, ni perjalanan ni. Nano kok ngelédék kipkané. Wéh, patih orang Cidengan. Anu, nu cenekan. Di Bayu, nah, nah, nah. Kenapa itu? Nah, niku ampun, maaf, jadi pas tios puniki, kawéntenané di umahné Diah Walunada, ampunang atuh ajeng. Wéh, né kadén-kadén nak ada gumuruh di angkasa. Boleh. Tuh, inggih. Jatan tios ampun niki prabawan. Tuh. Wah, Walunada, Nyai. Nah, nah. Andiakné aman sing déwa buat percuma. Nah. Yén sing pegat jani lima kenawan lawan kébot. Sing lakar Gusti Patih sing lakar mundur nang Astapa. Iya. Engkén niku, Dung. Nggih, nggih, nggih. Nggih, nggih. Oke, Pak. Oh, nggih. Oh, nggih. Aduh, Patih mulai. Ada. Lurus, lurus. Hah. Alon, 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 alon. Hei. Alon, alon, alon. Dadi ituan ujug-ujug maring patuan. Risada aku leklek aturan marang sisa. Anuak-nuak dada saksana kapilayu tanpa tarik. Apa sing murdané Walunata Diah? Né kawisésan tuh. Né kawibujan tuh. Itu, Gusti, nah, rangka ketunggu budi. Adiang punapa kita kapilayu? Ring kita, kita nyelek kita. Obab kita kandung. Rangkeng! Rangkeng! Parek lawan aku di calonarang. Yan tan malu. Wasmi buta patemanu. Sayang apa kabeh? Ane nang situ, wong akase. Wahyu, sada, udah matemahan sawiji. Ya. mawara sami. Nyihir gerih rahasia muka. Anu tumetes. Anu ring cangkem. Anu meleleh. Anu ring wasan. Muncal mekcur anu ring kalbu. Muang sarwa sami. Wasralap tang watek dewata. Nisteja sarwa buta. Rat siap. Kumangkang kumingking. Matat gumitit. Ulung jenggamu. Wani walu nateng dirah. Maweh pausik sembani nari. Ujung aku marang utara. Utara Wisnu asung di negara. Dadi antuk kata liak atur pancak tuh. Mahireng rupane. Ada tayungan senjata cakra. Wasu rupane maring nyali. Ya! Ya! Merangke, merangke liak. Tulung, tulung ibunda keparing pandu. Tumuju baku maring purwa. Betara Iswara asung winugraha. Dadi antuk katon liak atumpang ini. Suweda rupanin. Ada tayungan senjata bajra. Wasu rupanin maring papusuan. Ya! Ya! Tulung, tulung ibunda keparing pandu. Ya! Tumuju baku maring daksina. Betara Brahma asung winugraha. Dadi anta katon liak atumpang sia. Bang rupani. Ada tayungan senjata ganda. Wasu rupani maring ati. Ya! Ya! Tulung, tulung ibunda keparing pandu. lumaku maring pascima. Betara Mahadéwa asung lugraha. Dadi ento katon liak aku bangkitu. Nah, rupané. Ada kayuman senjata naga pasak. Pasurupan maring uluan. Ya! Ya! Tulung, tulung, ibunda kemarin Pandu. Bah! Bah! Tumuju aku maring man. Betara Siwa asung itu. Dadi ento katon liak atung pangutus. Manca warna rupané. Pasurupan maring tumpukin ati. Tulung, tulung, ibunda keparing pandit. Pangestian raja. Pada lemah lawan aku. Ya, masih ragu kau tansah sing mengarang Sang Hyang Widi Petanda. Wah, sirah loro sira mengarang Sang Hyang Widi Petanda. Wah, sirah tri sira mengarang Sang Hyang Tiga Sakti. Wah, sirah papat sira mengarang Sang Hyang Catur Buana. Iya, nah sirah lima sira mengarang Sang Hyang Panca Soma. Ah, sirah enem sira mengarang Sang Hyang Sadwana. Ah, sirah pitu sira mengarang Sang Hyang Sapta Buana. Ah, sirah kutus sira mengarang Sang Hyang Asta Buana. Ah, sirah sia sira mengarang Sang Hyang Nawa Genit. Ah, sirah dasa sira mengarang Sang Hyang Dasa Bayu. Ah, sirah satus sira mengarang Sang Hyang Desti Buana. Mujug aku maring sétra bajang. Tansah aku ngaku tengah. Atapa aku mastaka luwung. Cukup manga-manga. Manungkit siuku. Luk lidahku muang rumanto muka jagat. Aku sawan kang rarih. Anak! Anak! Baru watekin sisian-sisianku bersama. Lenda lending. Nikoyak. Nyeraro. Waksi sun di sawedan. Aduh! Ampun, ampun. Iya. Karma sira Hyang Ibu. Laokaken kang sisya sedaya. Ngrangsuk busana sira waksirsa. Dur kaya Hyang Durga Bhairawi. Prabawaning ulun. Mapan Hyang Durga Bhairawi asung winugraha lawan sira waksasa. Ya, ya. Deleng, deleng, deleng. Ih, saicil sira waksasa. Oh, tapakan benawang nanu. Oh, tunggal kana kalih. Siang kuwesi urasane. Muang ganja malena. Ngawakku luir kaya Gunung Mahameru. Oh, kejap betu geni makatar-kataran. Alah, geni sabale agung. Wong kare sinungsang maring lelata kalih. Wong kare ngadeg maring Siwa Dwaranta. Walingke kita manusa. Jin gamang lemedi. Regek tunggek. Wani-wani lumiat. Sira waksasa kaya mangke. Dadi. Wah, sira yang ibu. Nglak-lak agni kang sisya sadaya. Mangke sira waksasa merapoki sira yang ibu calon. Ri mangké sira Ibunda tetanya lawan kita. Siapa kita? Yang Ibu. Ulun nurunatan waduh anéh. Wah, sisa marah. Wah! Sisianku Wak Sirsa kita. Saking endi kita? Ulun alih lucita maring semeng sabda. Apa kita olih? Apa anana wong rare bedah? Kira Wak Sirsa olih tan olih itu? Wah! Liak nista, Déwa. Liak kena pawarah-warah Ibunda. Ibunda kaparin déning Pandu. Napa? Ibu kaparin Pandu. Ibu kaparin Pandu. Nah, bener, Nanak. Wantian bapa ikan nika. Wah, sekarang mabunu apa ikan nika? Bupati! Bupati dusta apa ikan nika? Wani ring wong sedek asura. Yan tuhu kita mawisésa. Mangké pakpala kena sira Wak Sirsa. Cih! Hek! Amat! Mapan kita sampun anu dirupa. Ri mangké sayaga-sayaga kita. Aparep lawan Hyang Sumagawati. Nah, enak. Yan mangkana, Ibu. Wak Sirsa ketemu di lampas, Ibu. Yan mangkana enak, sayaga. Mak. Apan wus prapta maring nataring dalem. Ada mapi kita ngrangga ngartikan Hyang Sumagawati. Ri mangké ayah Ibunda Hyang Sumagawati. Om Catur Déwa Maha Déwi. Catur Asrama Betari. Siwa Jagat Pati Déwi. Sang Hyang Pasupati Tastra Mandra. Yén ira sira walu nating dirah. Maka sembahyang ning Giri Putri. Wah, ulun Hyang Sinuhun Padmi Jeng Nyanika. Nurut anan waneh Désa Ulun. Muang anu kang suwun garing Kediri Raja. Mangdané sida ngawira gikang panyepi sira muang madyaning Kediri Raja. Sida manadian beguyang-guyangan warak, begulemaning lembu sakandang. Lamakana sida juga basmi buta matemah laut. Sampun karana denda asung wara nugraha Hyang Subagawati. Ana kang suwa negara yang Kediri Raja. Dipraya sida roh, manadian paguyang-guyangan warak. Lembu sakandang, kasari, muang wiagra. Nah. Tapi maksudnya. Mangké kita sampun nanyuti rupa. Amet, amet ikanang para sanak-sanak kasadaya. Angawira ikanang jagat Kediri Raja. Mangké lainak, tut ri lampah sira buntut mantuk.